Tui pô yơh. Ngă, kâo tui hơ, Đây là nội mời sẵn sàng đập họ. Năm đi sau là ngay đâu. Tôi đấy, có mời xong luôn rồi. Giờ sẵn sàng đập họ. Gơ̆n, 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 gơ̆n. Mơ̆ng kơ dari. 1 phút tơ mơ̆n, 1 phút kơ tăk luôn nè. Song song rep hŏ, ƀăng rep, dua mi, dua mi đi mi. Ih čuh pô nè. Yua hơget ih čuh lĕ? Hil ni lah. Yơh, čuh sang yơh. Čuh sang yơh. Kơ anai, rŏ ih. Nă, brơi wa ñu tui hă. Gơ̆n, gơ̆n. Wa ñu nè. Wa lĕ, wa lĕ. Wa lar ñu nè. Wa lar ih, jak wa, jak wa. Ngă pĕ, yơk mơ̆, ta lĕ mơ̆ng ra đi. Kâo pĕ tŏh ai. Kâo đăng ký klei sum, kơ pha nè. Pha wa klei yua kơ wa đơmơi mă tŏ lĕ hiam lĕ.